Шагаа үезинде тыва кижи чажыг чажары албан. Ынчангаш тос аржаанны яап-ла белеткеп алыр. Тос аржаан дээрге, уруглар, ол чажыг чажарда белеткеп аар чүүлүвүс аякка суг, сүт, артыш, шаанак, агы, каңгы, чиви бүрүзү, кодан-хаак деп шоптузун санаарывыска, тос бүдүмел болур. Оларны холуп алгаш, ам чажыг чажарда ол тос каракты болза, чажыг чажарда бөргүн кедип аар чүве-дир, уруглар. Ынчангаш мен болза бөрктүг-дүр мен, силерниң мурнуңарда, көрүңер даан. Ынчангаш тос карак дугайында кончуг чараш кылдыр бижип каан чүүлдү база сонуургап номчудум, уруглар. Ынчангаш сонуургап номчуур мурнунда силерге йөрээлди чугаалап берейн. Ынчангаш бо тос каракта сүттүг шай азы арыг сүт ындыг ана. Тос дээрим, долаан бурганым, оран-делегейим өршээ, Хайыракан, ажы-төлүвүс амыр-тайбың мандып өссүн, аал-оранывыска көк дээр чайнап турзун, алдын хүнүвүс хүннеп турзун. Бистиң тыва чонувус, тыва чуртувус, тыва чонувус болза амыр-тайбың чурттап турзун, тыва черивис сайзырап турзун. Курай, курай, курай! Курай, курай, курай! 2011 чылда «Эне сөзү» деп кончуг чараш солун үнүп турган. Ол солунга болза Светлана Баировна Танзынол деп улуг радиожурналист интервью алган-дыр. Кымдан алган дээрге, Орлан Таңды-оолович Монгуш деп кижи Кызыл кожууннуң Эвилке немеде өөредилге төвүнүң ус-шевер башкызы-дыр. Ол кижи мынча деп чугаалап берген чүве-дир. Тос карак дээрге от ээзи, өлчей-кежик, тараалыг, бай шыдалдыг, мал-маган хоравас, акша-төгерик доктаар, чаштар камгалаар, аарыг-аржык ойзудар, аас-кежик курайлаар үнелиг эт болуп турар-дыр. Кайы хире онза эт-тир, көрүңер даан. Ынчангаш тос карак-биле чажыг чажарын бистер ам чаа билип алдывыс, силер ону көрген силер. Ынчангаш бо чараш ёзулал-дыр. Тос карак-биле чажыг чажар дээрге Шагааның база бир чарылбас сүзүглелдиг кезээ-дир, уруглар. Ынчангаш тос карак дугайында кыска тайылбырлыг медээ силерге дыңнаттым, четтирдим дыңнааныңар дээш.